O, phak palou pat tho. Genesis chapter 1 tuang verse 27 le 28 ta ryanra mak sini, phak paray raymei kumna pou ra nimei zauc the, tau sa kei kamei pari guay tei tau e kumna nai the. Hei tei nzianlouna poulou pu. Thow poulou raymei cho. Dalou nunc khou puni khiam ma swlou ding e, chabuan nunc guay ni mpeyna kha ai neilou e. Thaureymei 1 tuang 27 ruina 28 ni. Kumna Ravguangc rui maansei ta damclou the, kata luina damclou the, kamei rui nganvmei le ntumei damclou the. 28. Ravguangc rui kaniw khou heikumna suaihiamlou the, lungcking lungckiuna lungc pat tho, kandih kapwm hei lungc padik pat tho. Kumna kandih thi hei sin tho, duipui kha, ga nruai, thauruai khatni kandih nam ruc khou kalum bammei khouringh katana ruc khou kaipouc sw tho. Thuanc ku the. Mi tuang latkaeng hei nthuk hakmei tuang latkaeng the. Mi hei Ravguangc rui na mi tuang mbaanv kandih tei damclou the, damcchuina damclou the. Tingpuk khou bunei ganv suang ngam, universe twmei hei kazauh gay nganv nai the. Ganv suang a tw bammei ni kasing kaling thay mak khe, karana kariu para pi tuang ni the. Mi hei duna naimei tuang the, nei tuang, nei hei ni ganv suang a khat the, karana kariu pammei the. Mi khou ta rui na panmei aniu kandih hei, mi khou ta rui na panmei planet hei chakiu the, chakiu khou ta rui na aniu hei akhat ka the. Aniu tuang kandih hei ni akhat the, meic gaymei thay the, latrik chammei guay rui na mi hei thayna bam tuang the. Hei guay tei damc tang the, hei tang thingbang panu the, dui the, ramv the, khouringh khou ra, dui bangc khou, karuh khou nai bammei guay hei kasiamhlou lana, khapliang khou nganvmei ta ni kalun luina damclou the, ntumei ta ni Ravguangc lun luina damclou the, kanei kanei tei Ravguangc lun luina than thiang a de damclou pi tuang ni the. Nu di ni hei a ni, nganvmei na ram mak khe, ntumei na ram mak khe, kanei kanei hei Ravguangc lun luina damclou the. Kummei tei thu mi kumhmei kalun luimei Ravguangc lun, chakhwang sw nuhmei lun phungc a bammei nganvmei tei hei swsuina sw khang, twna, ntumei nunc rui, hei lak rui na ntumei ni Ravguangc lun luimei de, nganvmei nunc rui ni chakhwang swsuina sw khang kage nai the twmei aniu how the. Kumna kaniw ganv thumh rui na damclou pi tuang hei aniu lun luina kasiamhlou kho. Let us make a man in our own image. Aniu maengc khou kaniw tei hei kasiamhlou kho twna, nganvmei ta ni, ntumei ta ni kumna kasiamhlou pi tuang the twmei tei meic gaymei kumna thay the. Kaneimei khou thu tabui tha, tau thu kanei ntumei tei now kau now louna lung khang tei Ravguangc rui na blessing hei tiilou the si. Kanei kanei khou suaihiamlou the, Ravguangc rui kaniw khou heikumna suaihiamlou the, lungcking lungckiuna lungc pat tho twmei thu, ntumei le nganvmei lungc kariu tho tw tuang e. Kumna ngana hei puanc pagay tho. Kumna khouringh ta ni nang nai rui na zauc tho, kazat ni phaklou tho. Kumna thingbang panu guay ni the, dui ni the, ram naimei guay hei kazat phak tho. Kumna nang nai guang tuna lung tho. Mi ru khou guang tuna neihla zaeng gayna nchun zaeng alung khou twna kaikhunc khou a Ravguangc rui na entrust lou tuang hei na. Kum tina aniu mathangc mathangc lungking lungkiuna aram samziu ram hei ni tau mansei raumei kumna aniu how e. Kaikhunc nei phay khat tu tang mak hei ni. Phay khat hian the ni, Assam ki aniu Nruangmei lang ta re. Rammei lang akhat samziu ram Nruangmei Baptist Church. Re chakiuna kanei ni Nruangmei lang tana kha aniu Baptist lang tana kha sa tin rui. Ai, samei ta. Phay khat tang cham mak ge tu kummei na pastor tuang report thaylou e the ni. Kummei zauc ge neih khat khou tu kai nganv puni the. Aniu thei kang khou puni ring bam khwan puni thay mak kha ni. Kalak hei phay nai phay thumh phay pangu ching khan ni lung puni dina aniu Nruangmei ni gayna guang puni de. Kum zauc ge aniu hei guay tei thu how tang mak bam khwan ni ni. Ani Aram Emmanuel Baptist Church hei kalak phay thumh daw tang khana tei hei, ching khat tang khang huayneylou khou na huayney bam tuang the. Ai ching khat tangmei ganv khou aniu bam mak khou ni nuh the, kum chaki aniu taw na nunc guay missionary tuang taanv hei maansei gayna guang lana taanc bam kan di tho na kumna huayneyna bammei tuang the. Hei tei kumna sa e, ram sanziu rammei aniu lung bammei thiak kumna lung tan tan ni tuang the. Aniu taw zu, aniu tak, aniu zikzay lungc guangmei ganv khou thu maansei gayna lungc kan puni the. Kummei zaeng khou rui na, taw sa bammei hei, kiktaw hei lungc pat khang a Ravguangc tuang blessing di the. Nganvmei ni Ravguangc tuang suaihiam, ntumei ni Ravguangc tuang suaihiam, nchamc rap de de Ravguangc hu khou thu, ntumei baih mak khe, nganvmei ni baih mak khe, aniu tuang bumaengh hei khatna di hen se Ravguangc hu khou thu. Hei zaeng khou rui na, Ravguangc lwnluina damcloumei kaikhunc hei lungcchuina lungc guang khang, kingkiuna lungc khang hei ti se. Taw hei aniu thu gandai rana the, experience naimei rana the, asuang sini experience naimei rana de, nangniw rui na thay ranv e kaikhunc lam khou. Nangniw taw ni na gaymei rana the, nangniw tak ni naimei ni nai bang bai khwang khe. Kumna ai thu taw hei anu ganv panguh ding e ki, taw hei achana nunc, nac nunc thu na gay the, asuang lau sini kaniw now kau rey dat timei thu, kaniw thu kaniw nac nai, kaniw taw nai, kumna mathangc mathangc pat gay the. Kum sa tiki ai thu now kau ni ma timei thu, ai tei si thu thay mak ge. Kum sini Ravguangc lat khou rui na saloumei thei lai the thu, nganvmei, ntumei kanei hei lungc kariu nina the, zip kariu nina the, taanc cham nina the, tun cham nina the, twmei hei thu naina bammei tuang the. Kumna lungking lungkiu patmei twmei nthukmei the. Zaeng khou rui na, ai rui na Bible khou hyloumei tei thukmeina ni salou ni the, kalam thu ai ni ngang ni ngang dat bam puni de, kum cho tiki maansei twmei thu aniu meic gaymei nsei kumna kariu tan tan ni tuang ram gen se. Kum zaeng khou rui na ai ni thaymei lungc khou katinna sini kumna nangniw khatni delou ni tuang the. Thaureymei kanei tuang, kanei tuang chuina padeih le chuina panguh khou, heikum tina nganvmei rui kapui kapu ta galouna kanow khou amian ni nai e, kumna kanei pumh khatna sw ni nai e. Ntumei le nganvmei kanei tei pheybaanv piu mak ge, tiki kanei zak mak khwan e. Mi khou hei kandih damc thau la ram khou rui na, ntumei le nganvmei hei kumna lung nina di the twmei thu salou the. Kummei zaeng khou rui aniu meic zak bam khatni ram mak khe, Ravguangc rui na kalat khou saloumei kumna, nowpu hei ntammei twmei thu maansei khatna rui sini kahaw mak khe, Ravguangc rui ni kahaw mak khe. Nang le nang kaipui lungc kariu bammei hei Seitaan rui thu tabui kum e the, swphang nuh puni cho, katuang plan thu tabui cho tu e the thu, zay phakloumei, kanow kanei kaganv hei ntammei twmei Seitaan tuang plan di the si. Hei tei aniu thay ni thena. Kumlana Ravguangc tuang plan thu tabui cho, nang nei kanei hei khat khat tan zianna kung a kadan lana lungmei, suaihiam laa tawmei kaikhunc sw khang. Kumna suaihiam laa taw kanimei ta tei Seitaan rui na thu laa taw mak khang katuang target di thena. Kaikhunc tiiloumei thu suaihiam laa khang, swan laa khang twmei tuang di the. Kum thena, now ta siamruai sw bammei, gaanv ta siamruai sw bammei, nac ta siamruai sw bammei, puipu ta siamruai sw bammei twmei suaihiam laa tawmei bam kiu baihmei mak khe, kaikhunc hei ra di the. Hei amu pulak e ni. Mi hei Kolosi kathumh tuang, chuina kathumh tei Paul zauc tho kummei phak pat zai nuhmei nai the. Kolosi 3 tuang 23 le 24. Hei kanei tei nzianlouna Paul zauc phak pat rai raimei kumna Paul nuh the. 3:23 and 24. maansei khang taanc bam tu hamh e, twna ningna, ning, maansei khang taanc bam tu e twna ning makna, Poubauhmei khang taanc bam tu e, taanc bam tu kumcna nangniw taanvmei guay lwm gutna taanc o. Poubauhmei rui kamei nunc khang chamdanvlou bammei tei nangniw khang swan swna tii puni. Kalam thu nangniw rui siamruai sw bammei kaipouc ling kiu thu Khrista hei e. Praise the Lord. Thuanc ku the. Nang rui ai rui now phay khiulou bammei, gaanv phay khiulou bammei, meicpui meicpu phay khiulou bammei, meicnac phay khiulou bammei, tanamei, laganv bammei kaguay hei Poubauhmei Jisu Khrista khang siamruai sw bammei tuang de twmei than thiak a, Kolosi 3 tuang 23 le 24 khou tei hylou the. Hei zaeng khou ruina suaihiam laatowmei bam kiu tabui khou nai bo, kaikhunc khou di thena, nang kaikhunc khou di nang ruina phuna ta bam tina nuh mak khe. Meic rammei now ta nang siamruai sw e the thu, curse twmei thu siang tei mphang puni the. Hei lak khou ruina meic rammei gaanv ta nang rui siamruai sw bam khou ni the thu, siang tei laatow puni the. Mbaanv khou ni khap puni di e, tingkauh nganvna tan mak bam khou ni nuh e. Kumzar ki nang now ta siamruai sw nuh khang Ravguangc ruina khat le khat ta tipianna lungc nuh khang tei Ravguangc ruina salou pi tuang di the. Hei zaeng khou rui Jisu rui sa the, Ravguangc rui zay kariulou kanmei tei maansei khatna rui sini tintam dat nuh mak khe twmei hei Matthew 19 tuang 6 khou tei kumna hylou the. Hei zaeng khou rui kaikhunhmei thu suaihiam laatowmei bam nai bammei guay hei aniu khang tiilou the, nganvmei khang tiilou the, ntumei khang tiilou the twmei than thiang a how the. Kummei the thu Malakai ta mathangmei tei 2 tuang 15 tei ni ganv khat paulou zau. Thowkumh e, paulou nuhmei nai the Malakai 2 tuang 15. Paulou tho. Malakai 2 tuang 15. Ravguangc rui nangniw ta pumc khat bumaengh khat na tiswlou tu hamh na cho? Heikumna kamei rui swloumei hei tabui lam khang cho? Mi hei Ravguangc tuang meiling swmei nangniw kikta lungc pat khang e. Hei zaeng rui nangniw gaanv khatna sini kanow khou swlou kanmei latding tei sw bak riu. Thuanc ku the. Ntam dat nuhmei tuang chaeng khat sini mak khe. Kanow rui kagaanv ta ntam dat nuh mak khe, gaanv rui ni now ta ntam dat nuh mak khe. Kanei pumc khatna di the. Kanei hei ngana lungc pat gay khang ni the twmei hei Ravguangc lat di the. Hei zaeng khou rui nsei ganv sw ganvdaih nunc, karoupei karoupou nunc ni the, pui pu nunc guay ni the, aniu bammei nunc guay, aniu nac nunc khou ni raclou ra nimei za di the, mi tuang pary thu. Mi tuang Ravguangc ruina tiilou bammei riakdanv, doctrine, kaikhunc tuang doctrine thena hei tau sa bammei hei. Kaikhunc khou tat nimei riak tei Ravguangc ruina kasiamhlou the twmei aniu taw khou ni raclou nin the, aniu nac nunc khou ni raclou nin the. Nang nai zip kariu nin de, ni khatna sini tam nuh mak e, thowkumhmei thu. Sailuan hei taanv taanvmei ganv nai, aniu RBC tuang director kanei hei now suan tuang. Nganvmei le ntumei kanei hei now suanna, kanei hei taanv bai bai ra tin thu, bam phak da ni hei na now suanlou ra pui le. Zaeng 10 ni, 15 ni na khat hei na sutilou patmei ta ai kanei ta counselling louna sa, salou kan e. Nang nai kumna bam sini, nang nai taanv rui nuh mak pui zaeng rui bam sini, nang nai hapta pum phu kariu nin the na salou kan e na. Now suanlou ramei thu aniu kariu nina di the. Tumei ni, nganvmei ni kariu nina di the. Kum mak ge thei Seitaan ruina zay phaklou puni the tw tuang khe. Kum tina pastor nunc ni now suanlou kan e the thu counselling lou lana nang nai tingkum khat thu rau nganv khang kariu nina de twmei tuang ni nai thena. Kum thena aniu khat le khat ta tipianna kaikhunc twmei thu lung nin the, mi hei kiktow nai khang ni lung kariu pui tuang ni the, now nai pui tuang ni the, gaanv nai pui tuang ni the, kummei zaeng khou rui lung kariu nina the. Nang nai hei pumh khatna ni the, kanei ramh mak khe, lungning khatna, latsa ni khatna, taanv ni khatna swna taanv ni the twmei ta Matthew 19 tuang 6 khou tei ni kumna tau salou kan the. Mathangc khou now le gaanv thau, Ephesia 22 lan 25 tei ganv khat paulou dat zau. Ephesians 5 tuang, Ephesimei 5 tuang 22 lan 25 tei ganv khat paulou dat zau. Kaganv swmaan khay kumna palou dat ni the. 22 le 25 ni. Now thiu nangniw Poubauhmei bangc khou bammei kumcna nangniw gaanv bangc bam o. 25. Gaanv thiu Khrista rui phuamling ta nzianna, mi khang kapanty tiipatmei kumcna nangniw now ta nzian o. Thuanc ku the. Khou e nthukmei kiu thu, gaanv sw e tei tabui sw ni, now sw e tei tabui sw ni, tabui taanv ni, tabui lulung khou lung ni twmei tei khou e kumna hylou the. Mi kiu thu now nunc ruina gaanv bangc khou bamna kaniw ta chakhwang swna lung o twna kum salou the, gaanvmei khou now ta nzian o twna sam mak kha hei salou tuang the, explanation tei separate the thu gayna nai. Gaanv bangc khou bammei twmei hei, aniu ruina, gaanvmei nunc ruina khan bam nuh e, ai ruina kau guang ramei thu aning sw ni the twna, abangc khou nang khou bam ram ni the, nang ning sw nuh mak ge, aning de twna thowkumhmei thu, ntumei ta, bangc ta kumna, pheysau khang akha, nakbaanv suang khang akha, kaigay khang akha, phurit pheybaanv saulou khang akha kumna ning a bam nuh e. Kumna zat ki mi tei lamhmei ni the. Kalam thu kanei kanei hei pumh khatna de tw e si Ravguangc lat ruina kala tei aniu khou salou the. Kumna zat ki maansei lungning khou tei ai thu katuang ding e twmei tei ntumei nunc rui ni lou ni the. Ai thu akaipu tuang ning e, aning sw dat lak khe, kamei ningmei kiu sw kan ni thu atuang panty hei kat patlou the twna, ntumei nunc thu kat patlou pui tuang ni the. Kumna gaanvmei nunc rui thu tu kumna nzian o twna sa the, nangniw now ta nzian o twna saloumei khou tei nzianmei ramzian kiu kat patloumei, kanow thei nuh mak ge na, mi rammei rui swluaina tw pui ta, ata swluai rey thu si twmei pat ni nin se. Jisu Khrista tuang latgiam tei salou e na Paul rui Ephesimei khou. Hei kiu thu, nang now thei nuh mak ge, kata kalou ni de, kalou khang gaanv na nai tuang the kumna. Thowkumhmei rui mi now ta swluai ni the tw tei meic ruina changmun khou tei pat lana sacrifice swlou ra ni the. Aniu rui thei lelou, mi now thu pakdu ta dat ni de na. Jisu Khrista ni kamei theilou tuang khe cross ta. Aniu thay makmei dauc rui tingkum 2000 hu thangc ta rui kamei cross khou ryanra khang theilou the, kumna aniu ta tiringlou the si. Aniu hei kanow nunc the na. Jisu Khrista now nunc the, aniu lwmloumei guay hei neih khat pui nunc kiu, lauziu now swan pui nunc kiu, aniu meic gaymei kariu puni the. Hei tei sa cham patlou tuang ni the. Hei zaeng khou rui, gaanvmei rui tu kum ni cho, nzianmei ramzian kiu, kapumc ta kumna nzian ni the. Ai thu thei kan ni tho, kum sa ki anow thu ring kan ni tho twmei kum ning ni the. Kumlana, kamei tu khang ni gaanvmei rui phungc guang ni the. Kumlana kaphey baanv khang ni gaanvmei rui phungc guang ni the. Kumlana kai ni kamei rui swlou ni the. Gari gaymei ni liulou lana, ntumei tei hei kamei kage naimei guay tei gaanvmei ruina simrui swlou ni the twmei thu. Khou ai pa gay the, na gay the, ai sa bammei guay hei hylou na na gay the, Ephesimei 5 tuang khou tei kumna kaguayna zauc gay the, kaikhunc lam khou kumna hylou the. Kum thena, gaanvmei le ntumei kanei hei pumh khatna di the, kanei kanei tei neihla zaeng gayna lungc kariu nina the, twmei kumna nai the, Bible khou thu hylou the. Kumlana, khou ai mathangc khou kumna ta kei khou, hei luailou kan e the aniu discussion, kumna gay ranv nimei tei ni kumna sw da khou. Pu gaymei, pu gaymei sw nimei tuang thau hei tabui cho? Now gaymei thau. Ni, khou Bible bam kanei hei naina bam the, mi tei aniu kumna zauc nchamlou khou na ning e. Ephesi 5 tuang, Ephesimei 5 tuang 26 le 29 tei, kumna 26 khou rui 29 tei ganv khat paulou tho. Kumlana Ephesimei 5 tuang 33 tei ganv khat paulou tho, ryanramei sini kum paulou pa tho. Paulou tho, thau ding rey nu nuhmei. Meicpui nunc e, sa tho. Nang nuh the, paulou. Meicpui nunc ni ready swlou da pu. 26 ruina 29 ni. Mi hei lat khatni dui rui lou thanna, rey patlouna phuamling ta mi nphuam tana mei tarat taruaimei khatni nthuih makmei maekna nthanmei khan bam maekmei thougaymei swna kamei rui kakhang tiilou khang e. 29 bam ni. Gaanv rui now ta kapumc ta kumcna nzian nina e, kanow ta nzianpuimei tei kata nzian tuang e. 9. Meic ganv khatna sini kapumc ta karengmei, kareng mak ge, karengmei phaan Khrista rui kapumc swmei phuamling khang swloumei kumcna kamei rui kakhang titu tizang e khatni kadanlou e. Thuanc ku the. God gaymei twmei hei tuang quality hei, mi tuang characteristic guay hei kumna nai puni the. Gaanv gaymei kiu tu kummei tei cho tu ta kanow ta kadanlou thaymei. Aniu thu thowkumhmei gaanv, aniu pang khou thu nai ni nai mak ge dat tiki, anow thu kum ramei hei ne, anow thu kum si na, na kum sa nuh mak ge se. Khan bam mak khang, dui ruina lou nthan thiak kamei ta nac bam nuh e, aniu now hei. Kum sa ki aniu ruina lou nthan thiak twlou ni ni hen se. Ta nac e na sa dat nuh mak khe na, nang ruina swn thanlou ni ni the. Nang rui kuaklou mak nga thow rui kuaklou ni, ni. Gaanv ruina now ta kuaklou mak nga thow ruina kuaklou da ni. Nthuih thik twmei de ha, complete de thena, now hei khanlou datmei bam mak khe. Charynmei ram gay de thu, Ravguangc rui na tiiloumei gift. Simei nang khang tii mak ge. Aniu mi rammei khang tii na thei gay mai maimei kapou pana tii ding e. Ravguangc thu gay liangmei, nang khang chau liangmei now tei tiilou tuang the. Nang ruina khou tei khan la lana, nang now ta swna bammei tei thu, kalung tii ryanrana bammei tei thu, aniu hei gaanv gaymei thu ram mak khe, simei khou ta kai puni the. Kummei zaeng khou rui now ta thu aniu kungna simrui swchuina sw nin di the. Mi hei gaanv gaymei tuang gun ga kiu hei nunc ni the twmei hei salou pi tuang the. Kaneimei khou 33 thow paulou da ni, pui nunc ruina paulou tho. Tiki mi hei nangniw khang ni sa tuang e, gaanv rui now ta kapumc ta kumcna nzian nina e, khatni now rui gaanv ta chakhwang sw nina e. Praise the Lord. Now rui gaanv ta chakhwang sw nin the. Ata kaloumeipu ding e. Kamei nai tina ai lungc, mi tuang kaikhunc khou lungc ding e, twmei hei kat patlou khang ni na. Ntumei, gaanvmei kai khou guangloumei thu, candlestick datmei kummei tuang de tu e. Candle akhat rui, hei tuang kai hei zing bam nuh e na, zingbangc khe ta, ki candle akhat lou ti the, kumna galik sik sik ti se. Galik sik sina meic gaymei ta ni tinei lou lou the, kariu pat timei tho. Kumna zat ki kamei thu, candle hei thu, tau bam e, aniu khang ni thena kamei thu mut kei kani tuang e. Katuang panty tei kumna luailou kani the si. Kaganv kai khang si. Kamei thu lungc guang pi tuang ni the. Kumna, kakik kataw guay ni gaanvmei kai khang swlou tho. Karamh tei karamh sw taanv the, kakai khun tei kakai khun sw taanv the. Karamhmei zati tei mpatlouna kumna gaanvmei khang si lungclou pi tuang the. Ntumei thu kariu pana kaikhunhmei khang galou pi tuang ni the. Kummei zaeng khou ruina, heikumhmei pui tei gaymei now, gaymei ntumei kiu di the, twmei hei. Aniu sam mak kha kum thay khou, kumpui zaeng khou rui na nganvmei nunc ni, ntumei nunc tei hei siamruai sw chuyna sw ni the twmei kum ranvna salou pi tuang the. Nu de ni question nai the ni aniu kumna kathay dat du khou question nangniw than nimei tuang nai puni kumna aniu kathay nchamh da khou. Nac gaymei, nac nunc tuang thau tei tina kha aniu nking chamlou khou. Mi hei, ganv khat rui paulou dat mei the gay pung khe, Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. Ngana gaymei tu kummei nunc tei cho twmei zauclou khou. Ganv khat paulou dat zauc tho. Lau thiu Poubauhmei khou, nangniw pu rui, nangniw pu la piu o. Mi hei swnipui thau e. Nang pui nang pu ta chakhwang sw o twmei hei reyliangmei latdanv e. Kum pwkhou nang duan gay puni khatni panty lungsing puni twmei latryan nai e. Thuanc ku the. Galau gaymei twmei kiu, latpiumei ta dina. Galau gaymei twmei kiu, puipu ta chakhwang swmei tei di the. Kum pui tei thu, Ravguangc tuang suaihiam thu kakhou panty lungsingmei, neihla zaeng gaymei, duan gayna lungc a bam puni the twmei hei. Aniu nac nunc khou aniu nchamlou ni the, latpiu khang nchamloumei. Latpiumei nac tei thu, aniu bam tei mak sini kamei thu gaymei nac swna kumna lungc kan ni the. Puipu ta chakhwang swmei nac tei thu, kamei thu lungcthau puni di the. Ravguangc tuang suaihiam tei sabi saba mak tiilou puni the twmei aniu thay ni the. Kumlana ngana nunc guay hei panty lungsing ani bam puni the. Kapui kapu tuang suaihiam phungc a lungc puni the twmei Khristian tuang kaikhunc khou tat nimei riak guay tei doctrine twmei thu tat nimei tuang thau tei Ravguangc rui na dinclou pi tuang the. Kumna mi khou hei katinna kha differentiate swlou nimei thu, as ka, mi tang lana, nowkau tang lana, ai apui apu latpiuna bammei thu tabui kumhmei thiak sw ni chona thow kumhmei ni khan e. Tau Ravguangc rui na ni freedom tiiloumei kiu, nowkau tang kan ni the, mi tang kan ni the thu, nang ganv latpiu ni the, nang now latpiu ni the, nang nai ganv nai chwn cham lung cham ma pum khanna swna lungc ni the twmei tuang nai the si. Number one khou thu galauna khou rui puan pat ram ma latpiu ram ni the. Mi khang tei aniu rui na nchamlou ni the, latpiu mak puni bailulou ni the. Kumzak ki mi tang kan pwkhou, nowkau tang kan pw the thu, apui apu tabui tu bam cho, zang bam cho, kaphey baan tabui kumhmei phey baan piu bam cho, tabui kumhna kamei tabui kumhmei kai khou lungc bam cho, kamei lungcmei bam nai dai, kamei phey baan nai dai, kamei tu zang khang nai dai twmei galau nunc guay rui mi tang kan sini kapui kapu ta thu kadanlou ni de, nowkau tang kan sini kapui kapu ta kadanlouna kumna lungc ni the twmei Bible tuang riakdanv hei, riakdin hei, gayna swsuina swlou the si, aniu rui na dinclou tei mak rui ma, thow kumhmei thu, alaumei khang kaikhunc hei tiilou ni the, mi tuang kaikhunc, kai hei tiilou ni the tw rap tina, alau liangmeipu tei rui na kapui, kakai khang tiilou timei thu, kapui kanei kapu ta thu alay ganv dat rap kakai lungc rap si. Sei khou thiak kha tu pachangmei pary di the hia. Hei zaeng khou rui ncham suilou ni ni the. Anei ta makualou khang mi tuang kai khou nang guangna lungc lana bam khang de hei anei kai de twna ni nchamlou ni ni si. Kanac tei zauh zangloumei thu, kapui kapu la ni piu tei mak nga khwang khe ki. Kumna kapui kanei kapu ta tei kakai khou rui alay ganv ra ma, kanei lungc len ra, kapui kapu tei kaphut liu dat lana kumna lungc rap ta bammei sini nai mak tu rap mak ge na. Hei zaeng khou rui aniu hei nchamlou ram ni ni the. Latpiu mak ge the aniu rui na alauna khou tei rui bai ni bailou nimei za di the. Kumlana nowkau tang kan ni the aniu ta chakhwang sw dat khang ni nchamlou ni the. Tu gay zang gaymei ni kaniw ti tu ti zang ni the. Kumna ansa thu arammei church sa, kamei hei MCS officer sw the, kumna IAS officer sw the. Kakai sw mak khou, kapu kai khang siak kai gayliangmei ta kasiamhlou ding ngan si. Kapu kanei kapui ta tiilungclou e na, kakai khang khou kamei kaphut liu dat lana sap lamei thu, kumna kai kai liangmei tei kamei ni lungc bam the. Tau ganv hei mingsian kai khou lungc ning ding cho, kakai ni reyliangmei swna mingsian kai khou kumna lungc a bam ning khang se. Hei zaeng khou rui aniu hei kathiak kariak guay hei galauna khou rui nchamlou ni the. Nchamlou nimei ganv hei meic rammei rui ni sa e, tingkum kanei tang e the latsa thay the ta galauna hei. Khou tei rui ncham thau ni ni the tu e. Galauna nchammei hei kum zaeng khou rui aniu nchamlou khang ni how rau rui khou, nang now kau nimei hei 2030 khou kau ni the twmei hei Japanmei kaniw thu nchamlou timei thu ni, kanac tingkum kaneina khou rui kathumh ma latsa thay pat khou rui nchamlou timei thu, kapouc kapei khou tei, apou ai tabui ganv khou now kau ni ning chau tingkum azu na ning chau na sini, galauna de ki than bam e tu e se. Kumna aniu rui na kaniw now kau ni khang ni the, nang kummei tingkum rui na tachat tang kan ni the, sap sw ni the, tingkum chui tang kan ni the, sap sw ni the twmei aniu rui na, galauna khou ta rui na nchamlou ra nimei zauc ni the. Kumna aniu hei neihla zaeng gayna nchun zaeng alungmei kaikhunc sw khang hei nsa e couple seminar hei lou bam tuang the. Khamhmei di the, Ravguangc rui suaihiamloumei kaikhunc sw di tho twmei tuang ni the. Kummei thei mi taw ding kan kamei khou ta nangniw behave ta chang makmei nai tu ni salou zau. Ning patmei, question thalou nimei, kumna thei nangniw khang confuse sw manmei, kaikhunc lam khou the de, baihmei lam khou ram makmei, kaikhunc lam khou. Nangniw ning khang guangmei nai ni ma. Nu hei ta ni, hei akaipui khang khou mathangmei session khou guang dat khou rui khou khang tiilou dat pun the. Salou da. Khou ni guang nu de se. Ai swloumei taw, ta sa di kanmei Genesis ra kan the. Ravguangc ni maansei tumei khang ganv khou tiilou ganv khou kit ganv khou kingkum khou sw maansei ni. Taw ganv khou maansei na gay the, pat ngam mak ge twna. Human plan ni sw gay the mi hei. Christian panty khou kazin kazin ma samei lam khou ta sa la ni. Gay the, thangc ku the. Ravguangc lat khou thu kingkiuna lungc nin the, nangniw tuang na puan naina lungc nin the twmei thu Ravguangc lat di the sini. Mi tei maansei ganv khat na rui sini kak dat ngam mak khe. Kummei zat ki taw daic thaumei ganv khou e, economics khang rui na kakhan pui zaeng khou rui, ngauna kanei the nuh the, ngaymei khat, ntumei khat puan e the nuh the. Kumna the Chinamei kaniw thu ganv khat rui the nuh di the. Ganv nei tuang tei akhatna khat puan ni the tw tuang ni hei se. Kum tina, ataw hei, ngauna khat ramei ta kaneina khat kumna puanna bam tuang the. Indira Gandhi hei rui ni katuang ganv khou tei, ngauna kanei, ama natraga anina ok lasi twna kumna kaniw rui ni radio khou ni announce sw tan twna bam tuang khana. Kum zaeng khou rui na, ngauna hei thu, aniu rui na thing dat khang ram mak khe. Mi thu Ravguangc tuang blessing di the, aniu Christianmei nunc guay thu ngauna thing nuh mak khe. Kumna aniu Ravguangc tuang blessing di the, mi hei aniu lou taw khang sw ni ni the. Kumlana taw hei, ngauna hei aniu makuay ngam palak e twmei tei asaekc ni sa the. Kumna aram kaniw samei ni nai the, meicpui nunc ta, sumei ganv khou tei. Kum zat ki Ravguangc rui makuaylou khang de, aniu rui makuay khang ram mak ge se. Aniu kiu, nuh e the thu economics tuang lam khou ni, na kha discussion sw da khou. Sa e maansei gay bammei tabui tu ni, tabui zang ni, tabui pheyban piu ni, tabui kai khou lung ni twmei tei problem saekc na nai na ni. Kummei tei thu aram khou tabui tei gayliangmei cho twmei ta aniu kakhat lana ni sw da khou na ning e. Kumna pastor ta kaganv hei kumna hei reymei swna thu kumna luailou khou ni akaipui khang khou kaganv tiilou mak ge, guat dat khou rui na swlou khou ni na ning tuang. Kum zat ki taw discussion duina kha, taw katinna kha salou dat bam tin de, nang bia thangc rui na kaganv la ni the ni guanglou lou de. Salou tha se. Khou guang sa se. Kum ding e. Kandih khang kakhatlou di thu nuh dau di the guang hang e tuang nai ke ni. Alungning khou ta pu rui sa mak gang kha. Ni Bible pou taw e, Bible reference si thu ani taw khak pat dat mak khe. Ke Genesis, Jacob kaipary tei kanu ruhna kanei ni puan ning cha. Kapu rui na ramzatlou mak gang tei ni. Katuang professional line bai ngam de. Bung nang thu sikar ta thaymei the. Nang thu lau tatmei the, nang khouringh luaimei the na ni. Professional line ta kumna kanu ning guay khang tii do do ba gang thu. Meic guayna officer sw ngam mak gen si. Thowkumhmei rui na, ai khou tei na meic guayna kathay di thay pung e. Kumna Jacob hei katuang professional line kanu ruhna kaneimei khang tei ni. Pheydak thaymei rui ni aniu ta ganv thu ni. Talop tu mak si pheydak na ni ring nu de ni. Heikumhmei nzatlou ti nuh gayna puan bam ni. Kai pala ge. Kumna aniu conference, women conference, Rimbia tuang ni, kha khou ta Doctor, khapui rui sa e, Doctor Gracie rui na ni. Na hei puan rey diangmei ta ni, ryanrana puan timei ho tina kalungning zaeng e. Pangmei ta ni ni sorry ni. Kumna sa ding e. Zaeng ni zaeng mai ding e, pick up ni zaeng mai e ni. Aniu kumna ding e ki. Na hei puan pa hei, gay hei, ni ningting hei hei pa ding e. Kamlou nang e, nu. Puan sei da puan khou na di da.